Hi friends, welcome to our channel. இன்னைக்கு வீடியோல நம்ம என்ன பார்க்க போறோம் அப்படின்னா இங்கிலீஷ்ல ஒரு கதை இல்லனா ஒரு பேராகிராஃபை நம்ம எப்படி எழுத்து கூட்டி படிக்கலாம். ஸோ இதே மாதிரி இன்னும் நிறைய வீடியோஸ் ரெகுலரா சேனல்ல வரும். நான் எழுத்து கூட்டி படிக்கிறது எப்படின்னு சொல்லி கொடுப்பேன். ஸோ என் கூடவே சேர்ந்து நீங்களும் இந்த ஸ்டோரியை ரீட் பண்ணுங்க. ஸோ வாங்க இன்னைக்கான வீடியோக்குள்ள போகலாம். வீடியோக்குள்ள போறதுக்கு முன்னாடி வீடியோக்கு ஒரு லைக் அப்டேட் பண்ணிடுங்க, சேனலையும் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிடுங்க. ஸோ வாங்க ஸ்டார்ட் பண்ணலாம். ஐ மை ஐ மை ஃபேமிலி ஃபேமிலி மை ஃபேமிலி ஐ have I have one full wonderful family family the at that I love very much I have a wonderful family that I love very much. I my family is a made up if of I my parents my sibling is siblings and me my family is made up of my parents, my siblings and me. We live together in a cozy house. We live together in a cozy house. I my parents are caring and kind. My parents are caring and kind. I my mom is loving and always there when I need her. My mom is loving and always there when I need her. She cooks daily. She
delicious. Me is meals. And helps me. We it with my. Ich o home work homework. My dad. Is hard. Work king working hard working. And supports us. Ich he it a take is takes. Is us. On fun. Outy outings. And teach me teach me. You new. Thing is things. I have siblings too. They my brothers. And is sisters brothers and sisters. We play together. And have lots of fun. We share. Is toys. And help each other toys and help each other. Is sometimes we argue, but we always make up and love each other. In our family, we have traditions and is special movements we celebrate birth day is birthdays. Holidays. And other is special occasions to
together, together. You, e, we, ill, la, if, laugh, talk, talk, and enjoy, enjoy each others. Company, company. If, feel, feel is say, if, safe and loud in my family. They are my support, support. Is system, system. And my best, best friends, friends. If friend is friends. I am great, great. If full, grateful for my family. We laugh, talk, talk, and enjoy each other's company. I feel safe and loud in my family. They are my support system. Is system. And my best, best. I am great, grateful for my family, family. And I cherish, cherish the time we spend together, together. இன்னைக்கு நாம இங்கிலீஷ் லெட்டர்ஸ் ஃபார் எக்ஸாம்பிளுக்கு இது டபிள்யூனா WEV அப்படின்னு சொல்லி நம்ம ரீடிங் பண்ணல. இந்த எழுத்துக்களோட உச்சரிப்பை வச்சு தான் நான் உங்களுக்கு இந்த வீடியோ ஃபுல்லாக ரீடிங் சொல்லி கொடுத்துருக்கேன். நான் ரீட் பண்ண மாதிரியே உங்களுக்கும் என் கூடவே ரீட் பண்ணிக்கிட்டு வர முடிஞ்சுதா அப்படின்றத கமெண்ட்ஸில் சொல்லுங்கள். இந்த மாதிரி இன்னும் நிறைய வீடியோஸ் வரும். அதே மாதிரி நீங்கள் ப்ராக்டிஸ் பண்ணி நிறைய ரீட் பண்ணும்போது உங்களோட ரீடிங் ரைட்டிங் இம்ப்ரூவ் பண்ண முடியும். இந்த வீடியோ உங்களுக்கு யூஸ்ஃபுல்லாக இருந்துச்சா இல்லையான்றதை கமெண்ட்ஸில் சொல்லுங்கள். மறக்காமல் வீடியோக்கு ஒரு லைக்கும் அப்டேட் பண்ணுங்கள். நெக்ஸ்ட் வீடியோவில் மீட் பண்ணலாம். தேங்க்யூ.